America imathandiza Malawi $350 million pa chaka. Ndalama zimenezi ndi zambiri, 605 billion kwacha. Ku nkhani ya matenda AIDS ndi HIV amatithandiza kwambiri, 3.1 trillion amagula ma ARV ndi zina zofunikira. Mtukula pakhomo Amalawi akulandira kuchokera ku banki ya ku America yotchedwa World Bank. As one of our donors, amaonesesa kuti ndalama zimenezi zikupindulira osauka. Koma akuluakulu ku America analokhumudwa kuona ndalama zambiri zikuthera matumba mwa anthu ochepa. Mbuyomu anthu angapo anagwidwa, milandu yawo inayima ku khoti, komanso sanamangidwe. Chakwera anangoyimisa ntchito ndi kuwasiya kuti azikadyera mwaufulu ndalama zakuba. America itaona izi inamva kupweteka, yapereka bani kwa mbava folo kuti zisalowe mdziko lawo. President Chakwera wakwiya kwambiri ndi ganizo limeneli. Walankhula mawu achipongwe komanso kunyoza America. Akutiuza kuti makoti athu akugwira ntchito mwa professional. What professional? Mbava zikusola ndalama sizikumangidwa. Mulandu wa leader of opposition sunathe. Makoti chimene akudziwa ndi kuzuza otsutsa boma okhaokha. Amalawi ali kumbuyo kwa America pothana ndi corruption. Iwe Chakwera ukhoza kumayikira kumbuyo majaji ako, chifukwa ndi amene akuthandiza kuti upite ku State House. Dziko la America singalole kumatumiza ndalama kuno zothandizira osauka. Patsogolo pake muzingogawana pa mtundu panu. Makontrakt kumapasa mwana, kuyang'ana makontrakt a misewu kumapasa vitumbiko mumba. What is that? Later on America ikayankhula chifukwa ndalama zimene zimachokera ku America zija amene amapereka misonkho na anthu a ku America, they have to feel pain kukuona ninuyo mugawana nokhanokha. Lero akuti makoti ali professional. What professional? Makoti akuba, makoti achinyengo. Russia idayamba nkhondo mu 2022 inapasudwa ma sanctions 17,000. European Union ndi America anasiya kugula katundu wochokera ku Russia. Ankakhulupirira kuti akachita zimenezi Vladimir Putin akhaula. Koma zimene tikuona pano, Russia is one of the powerful economy in the world. Chuma chawo chikukwera kuposa mayiko ambiri aku Europe. Isanambe nkhondo, Russia imapanga $276 billion pogulitsa mafuta ndi gasi chaka chilichonse. America inaganiza zowakhaulitsa atapanga invade Ukraine. Anayika ma sanctions ndi kuletsa mayiko kugula mafuta a Putin. Maganizo awo ankaona ngati kuti Russia isauka, koma mapeto ake sizinatero. Oil demand is very high, pamene supply ikuchepa. Mafuta galimoto anakwera pa dziko lonse kuchoka pa $80 ndi kufika $110 per barrel. Amene akuvutika pa nkhani imeneyi ndi mayiko omwewo aku Europe. Ku Russia mafuta ali kwambiri chifukwa mayinga okha. Ngakhala America inayika ma sanctions oletsa Russia kugulitsa mafuta ku Europe, Vladimir Putin sanadandaule. Anangosintha misika ndi kuyamba kugulitsa ku China komanso India. Akupanga ndalama zochuluka poyerekeza ndi poyamba. 2023 mwachitsanzo GDP yawo yakwera ndi 3.1%. Kupatula mafuta ndi gasi, Russia imapanga fertilizer, amalima mbewu zosiyanasiyana. 16% ya nickel pa dziko lonse, 47% ya palladium, 13% aluminium,
zonsezi zimachokera ku Russia. Aluminium tikudziwa bwino, ena amapangira mapoto. Ku Russia alikonso ambiri. Palladium amagwiritsa ntchito kupangira zinthu zambiri, kuphatikizanso zipangizo za galimoto. Nickel amapangira mabatire. Ndiye kupatwa oil ndi gasi, Russia imagulitsanso katundu ameneyu pa mitengo yokwera. Nkhondo imene akumenya ikuthandiziranso kukweza chuma. Anthu oposa 3.5 million apeza ntchito ku military sector since 2022. Mafakitale opanga zida za nkhondo akulipira masalale okwera, zomwenso zikupangitsa kuti ambiri athamangireko. Machino paleta akulandira ndalama zambiri kuyerekeza ndi manager komanso dokotala. Ngati mukukumbukira bwinobwino, itangoyamba nkhondo, Vladimir Putin anakakamiza anthu kulowa usilikali. Ena anakwiya ndi kuthawa. 2022 mwachitsanzo, achinyamata oposa 1 million anasamukira kunja. Ambiri anali ma professional, zomwenso zinaonjezera labor shortage. Nawonso mafakitale opanga zida za nkhondo komanso gulu la Wagner anaonjezera masalary. Ambiri ataona zimenezi anasiya ntchito ku madepartment ena ndi kulowera ku military. Demand yofuna zida inakula kwambiri chifukwa cha nkhondo ya Ukraine. 35% output ya dziko inali raw material. Mwayi wa ntchito unachuluka komanso masalary anakwera. Mwachidule, nkhondo ya ku Russia ndimene yathandizira kwambiri kuti chuma chikwere. Ngati mukumva IMF yatulutsa ripoti, ndikumanena kuti chuma cha Russia chakwera ndi 3.1%. Zonsezi zikuchitika chifukwa cha kukwera mitengo kwa fertilizer, kukwera mitengo kwa mafuta, komanso nkhondo ya ku Ukraine. Ntchito zambiri zimene zikupezeka ku Russia zikupezeka mafakitale opanga mabomba, komanso magulu ngati Wagner. Asilikali a Russia anakweza masalary ndi anthu akumathamangira kumeneko kuti akamenye nkhondo ande ndalama. Ngakhale chuma cha Russia chikuchita bwino panopa, akuyenera kusamala chifukwa pena pake sizili bwino. Inflation yawo ndi yokwera, komanso ndalama yawo yagwa ndi 25%. Isanayambe nkhondo, $1 inali 80 ruble, koma panopa ndi 102. Mbiri imatiuza kuti chuma cha dziko chikamachita bwino chifukwa cha nkhondo, zotsatira zake ndi depression. Vladimir Putin akudziwa zonsezi, ndi chifukwa chake akulanda mafamu ndi malo ena ofunikira ku Eastern Ukraine. Nkhondo ikadzatha adzapanga control madoko, tirigu ndi mbewu zina zofunikira, potero zizamuthandiza kukweza chuma. World War I itatha 1918, zambiri zachilendo zinachitika. Asilikali analanda boma ndi kuthesa German Empire. Mfumu yawo inathawira ku Holland. Ku Russia, Red Army inapha mfumu. Kunali Ottoman Empire ku Turkey, inathesedwa, komanso mfumu inathawira ku Italy. Mayiko onse ndatchulawa, chuma chinkayenda bwino mu nthawi ya nkhondo chifukwa amagulitsa zida. Nkhondo itangotha 1918, zinthu zinavuta. Anthu anasanduka malova, komanso asilikali anaukira.